A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat ibu-ibu, belum pi kudengar suarata, Bu. Tabe, saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa sahabatina Nabi Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal awwalin wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamil anbiya'i wal mursalin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang sama-sama kita muliakan, ilebbiri nennia kita andayang alebbirenna orang tua kita selaku Bapak Kapolsek yang hadir, alhamdulillah, sama-sama dengan kita. Sama-sama kita muliakan Bapak Ketua Panitia, kakanda kami, Pak Justang, alhamdulillah, menyampaikan sambutan dan banyak pelajaran yang bisa kita ambil dengan tema domino tadi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan memang filosofi domino ini luar biasa. Kenapa masuk olahraga? Karena memang mampu memberikan refleksi yang baik, baik dalam kehidupan maupun dalam perilaku kita. Dan juga kakanda kami, Ketua Ikatan Dai Muda, alhamdulillah, dan para orang tua kami, Bapak Imam, dan seluruh tomatoakki yang tidak bisa sebutkan satu persatu, yali rimputna, insya Allah. Mudah-mudahan kepada seluruh yang hadir, insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus pimpinan atau owner dari Warkop Pepaya telah memberikan izin untuk melakukan acara seperti ini. Pak, moloki mammauli iya ko degaga onronna siladde toki. Kenapa? Ya kalau dibilang warkop di Bone, maddatu. Tetapi alhamdulillah Warkop Pepaya memikirkan satu momen di mana bukan hanya datang duduk dan bicara yang tidak ada arah dan tujuannya, tetapi nali sara untuk pasipulukki, untuk rampe-rampei ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di malam hari ini, kita awali tadi dengan pembacaan ayat suci Al-Quran. Ya nengka onrong, Pak, irampei ada ayatna Puang Allah Ta'ala, napabbarakkai Puang Allah Subhanahu iyatu onrotta. Amin ya rabbal alamin. Iko tangnga-tangngai fotoku, Pak. Masya Allah. Bennengngi kasi tampe nanasengi calo tae. Maloppo ladde nataro. Ya, luar biasa. Alhamdulillah, pada kesempatan di malam hari ini, sitongenna mitau masirika mabbicara, menyampaikan hikmah. Nasaba iya kuwita engke rata-rata gurukku, senior saya, ketika dibandingkan dari segi ilmu, degaga waddapi-dapirang daripada orang yang datang. Selain senior ilmunya, senior juga orangnya. Jadi, saya sedikit mengangkat nasaba denre baji narampini domengnge. Iya urampe tosi kopi, nasaba ko domeng de nalengka ko degaga kopinna. Betul, Pak, ya? Iya. Kopi tiga unsur yang menyatu. Engka gollana, engka kopinna, engka uwaina. Betul, Pak? Iyatu kopie de nulle malunra nakko degaga gollana atau susunya pemanisnya. Tetapi iyako engka kopi namatebbe gollana, iya munru-munrui, aga dipau? Cennippa kopi. To? Degaga gollana. Paipa kopi. Haro? Gula, Bapak Ibu hadirin, selalu disalahkan, tapi yang disebut adalah kopi. Sitanre gollana kopinna, lunra pa kopi, de nengka iteppu gollana. Betul apa tidak? Maka apa yang bisa kita petik, Bapak Ibu hadirin? Maka hidup di dunia padaki gollae. Artinya, semua orang membutuhkan kita. Jangankan manusia, iya ko maddenne ri tanae, cinampe naddeppungeng bere-bere. Maka ketika ingin sukses bahagia, pada prinsipna gollae, kita mudah didapatkan dan banyak orang yang suka, bahkan semut pun cinampe naengka narekko engka golla tattale. Tapi tale nasi kopi, degaga bere-bere lo maddeppe. Betul apa tidak? Itulah ada di sini, Bapak Ibu hadirin. Saya mengangkat, melihat judul yang kita angkat, menjalani hidup dengan cinta dan iman seperti Rasulullah. Bapak-bapak sebagai pemimpin dalam rumah tangga, ke warkop degaga persoalan. Tapi yang menjadi tanda tanya, silahkan bapak-bapak datang ke warkop untuk menyalurkan kebahagiaannya. Tapi yang saya ingatkan, tabe Puang, harus dengan izin istrita. Betul, Bu? Iya. Pak, lo diagai, iya ko engkaki bahagia, sedangkan ada istri di belakang yang tersiksa. Betul, Bu? Kesuksesan seorang suami tidak bisa tanpa dukungan seorang istri. Betul, Pak? Kita lihat mulai dari presiden pertama. Iya. Kita lihat Bapak Presiden Soekarno. Iya. Ketika meninggal istrinya luar biasa, Pak. Bapak SBY seorang hebat, mantan panglima, mate bainena, degaga ullena. Habibie, orang hebat, mabbu kappala, mate binena, degaga ullena. Coba, maka orang hebat tidak mungkin ketika bukan istri yang menunjang di belakangnya. Betul, Bu? Makanya nasengnge to panritata, idi pajokkai kassara'na, makkunraiye pajokkai halusu'na. Maka silahkan kumpul. Pak, iya tu, Pak, ko warkope, terus terang kami suka juga. Makessing. Nasaba mega tu paddissengeng ilolongeng ko warkope. Magero, engka tu pasenna to matoa riolota, agi-agi tu maccueri, makkotoko tu matu. Betul apa tidak? Di sini banyak orang pengusaha. Di sini banyak orang pejabat. Engka maneng tu maloppoi. Kenapa? Ada ilmu yang sering disampaikan ketika berkumpul. Betul apa tidak? Makanya itu kelebihannya. Pak, agi-agi tidak ceri yang itu tu matu magangkan. Iya ko timacceki ko ustaz e, manci ustaz to. Timacceko ko perampoi, baja sangadi mujama to. Macceki ko di warkope orang-orang yang senantiasa banyak ilmunya dalam segi bisnis, macce to ko matu mangusaha. Itta-ittana, cina-cinana, maka itulah yang bisa kita dapatkan, Bapak Ibu hadirin. Melalui kesempatan ini, kenapa kita mesti memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tiada lain, nasaba ampe-ampena Nabitta lo diala. Baru kelahiran Rasulullah di sini mencerminkan, iyaro Nabitta lahir pada hari Senin. Betul, Pak? Senin, di? Iya. Hari Senin, di hari Senin, ko loki bilang Senin di urutan kedua. Wahid, Ahad urutan pertama, Senin, Isnain urutan kedua, lahir di hari Senin bukan hari Jumat. Nasaba iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam dilahirkan untuk menyelamatkan dua alam, baik dunia maupun di esso ri munrinna matu Puang Allah Ta'ala. Maka dua artinya di dunia maupun di akhirat. Itu penting, Pak. Dipelajari. Yang kedua, Nabitta sallallahu alaihi wasallam manusia yang hebat. Dari segi kepemimpinan, mantap sampai hari ini, de' nengka dipaja rampe. Dari segi kepala rumah tangga, mantap. Lo mana nacontoi padanna idi umma. Dari segi kedermawanannya, mantap. Maka semuanya mantap, tetapi kenapa Rasulullah dijamin asalamakenna de' nengka napaja maddarari ri Puang Allah Ta'ala? Maka apa yang bisa kita teladani yang pertama, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kecintaan kita kepada Rasulullah diawali dengan perbanyak mengingat Rasulullah. De'na marigaga tu. Agi-agi tapigau, angngarangngi Nabitta. Pa iyaro Nabitta de' nengka napaja mengngerakki. Bahkan di penghujung hidupnya, "Ummati, ummati, ummati," idi tutu tinarampe. Maka pantaslah kita bermaulid. Maka aga na pale igaui tanda bukti kecintaan kita, iya ko de' dapakkui. Iya ko salawat mi bawang, terus terang Bapak Ibu hadirin, diana pun kita bisa bersalawat. Tapi yasengnge pappoji tongeng-tongeng, narekko napauni lila, nattokeng ati, napigau lanro ale, itulah cinta yang sesungguhnya. Iya ko cinta timu mo Bapak ai, jo mateppe ega. Bu, iya ko timu mo pappoji mateppe ega. Makkeda ucinta ko sayaki ai, bahaya. Tetapi iya ko de' nattokeng ati, napigau lanro ale aga yapparelluanna nalekki, maka itulah bukti cinta sesungguhnya, karena cinta tidak perlu diungkapkan, hanya mampu dibuktikan dengan perilaku. Makana to mammauli. Na de'na cedde ongkosona, Pak. Ya sengammangi cedde. Lai ko ite, Pak. Curiga ka engka si ulawenna apa matu ya, de' to gaga, Pak. Kutana gaga lo, Pak Haji, de' to gaga ulawenna ya. Mappada biasa tu di Jalan Biru, jaka mengka si ulawenna. Iya, terameni Pak Ustaz. Insyaallah. Ini luar biasa, Bapak Ibu hadirin sekalian. Ini butuh dengan cinta. Maka bapak-bapak, ibu-ibu, selalu kita bersalawat kepada Rasulullah. Agi-agi melo tajama. Namo tu lokaki warko e massalawat to, de' namarigaga. Sambil bawa mobil, mangkalingaki lagu salawat. Denre angkalinga anakta, anrita, ya. Ade-ade dari FKM ini luar biasa hadrah. Karena narekko diangkalingai rampe asenna Nabitta, pasti pa akan tergetar hati kita. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Salawatullah. Hei, lobe. Kenapa kerbe? Makuraccassi kapang. Ibu? Aga naseng denre alena tomatoa malebbitta. Nasengnge ko to maddeppungeng makko Nabitta napoji assiwollong-pollongeng. Bahkan Rasulullah tidak memilih teman, tidak memilih sahabat. Nera matoi sijokka to feddi'e, nera matoi sijokka to fakkere'e, bahkan orang non-Islam pun dia sama berjalan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Situlung-tulungki lo ri madecengnge, aja musitulung lo ri anu makkasolang. Maka ini, Pak. Maka prinsip, yeko idi pengusaha, yeko loki makessing, Pak, perbanyak mitra, ege taro mega, Pak, sahabat. Yeko loki sukses na makurang sahabat, makurang jaringan, de mulle berhasil. Karena hidup pasti butuhkan orang lain. Makanya, Pak, beda-beda tu tugasnya. Engka manci ustaz, engka polisi, engka pengusaha, engka pedagang, semua memiliki kepentingan tersendiri. Maka ko mancaji pejabat mana te, Pak, iga naloi perintah. Betul apa tidak? Tapi ko degaga mapparenta, manrasani itu. Maka semua orang memiliki fungsi sendiri, tetapi di dalam diberikan amanah oleh Allah, maka berikan tanggung jawab yang baik. Situlu-tuluki. Pa iya tu Nabitta napoji sibantue. Aja to situnu-tunu. Iya makkokkoe, Pak, menjelang ini bulan 11. Megani to sijaja. Addampengakka. Tapi rampe cedde bangke tak wita tagline-nya ini. Pilihan boleh beda, tapi jangan ada perpecahan di antara kita. Pak, yakin nggak makkokkoe, Pak, megani matu dia cawa tapa massamaru. Cawa kita beri mau cawa, Pak, ini semakin lain, lain, lain. Kenapa mesti beda? Nah, namo maga, Bapak Ibu hadirin, bersamaan kita tidak ada batasnya. Ya, sengnge jabatan engka mo pensiunna, betul, Pak? Iya namo pensiun. Iya nana wedding mupake. Orang bapak polisi, tapi, Pak, pasti ada waktunya. Ko pensiun ni, Pak, tidak mungkin Pak Kapolsek silomo, Pak, juga Kapolsek, sibici tau ya. Maka dia ini, namulangi itu Pak Kapolsek. Kenapa? Karena ada masanya. Tapi persaudaraan silaturahim, dega cappuna dari dua kata, sila dan rahim. Semua kita dari rahim, dan ibu-ibu semua punya rahim. Betul, Bu? Kalau bapak-bapak tidak ada rahimnya. Iya, kecuali Abdul Rahim asenna. Iya. Ibu-ibu punya rahim. Jadi semua kita dari rahim. Makanya asenna Puang Allah Ta'ala, sifat mammulanna ditanamkan, disimpan di basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Timbul pertanyaan, "Ustaz, engka ta koro makessing atau tongenna? Magello apa kelinoanna? Makessing jama-jamanna? Na de to ta nassempajang, Ustaz?" Tuh, biasa bertanya begitu, Pak. Engka matoki idi, Ustaz, pengurus masiji ni, de na gaga tinu massidekka, de nulle magello dalle, Ustaz. Magiro? Karena dua, Pak. Iyaro Puang Allah Ta'ala boleh jadi manusia, semua manusia dikasih rahmat, tapi tidak semua manusia dikasih rahim. Yale maneng rahmate, yale maneng. Loi selle, tenne selle, yale maneng, semua dikasih. Orang yang datang di masjid, tidak datang di masjid, bahkan tidak pernah muncul di masjid, dikasih semua. Tapi mohon maaf, tidak semua manusia dikasih rahim. Artinya apa? Wedding jaji dalekki, tapi belum tentu disayang. Betul apa tidak, Pak? Tapi kalau disayang nih, sudah pasti dikasih. Aga, "Ud'uni astajib lakum," illauki narekki Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak mungkin dikasih, yakko depa napojiki. Taneki, Bu, Pak. Kita hamba Allah, Pak. Hamba Allah ki semua. Hamba Allah, Pak. Iga makkeda? Niga makkeda, Bu? Idi, idi mopa paui. Rasulullah, Puang Allah Ta'ala sendiri paui, makkeda hambaku. Tapi selain Rasulullah, depa gaga diakui secara langsung yang tertulis dalam Al-Quran. Idi mopa ti makkeda hambana ka idi Puang. Tapi Allah belum pasti mengakui dengan kita sepenuhnya. Tapi Rasulullah sudah diakui secara pasti di dalam Al-Quran sebagai hamba yang luar biasa. Maka koloki salama accueri Nabitta. Itu Nabitta, Pak. Tapi magi na boleh accueri, tidak mesti sama dengan Nabi, Pak. Koloki pada Nabitta, silakan. Engka mato wedding accueri, engka mato de. Iya. Pak, mega ta lo nacceri Nabitta, iya tommi, Pak, masalah bine. Mega nasumai sa sunna Nabi, mungkin malewa. De na wedding. Bahkan makkeda Al-Qurannya, masna wa sulasa wa ruba. Ketika mampu adil. Tapi ko de mulle adil, ceddi na, ceddi lagi de mulle pappurai. Betul, Pak? Genne dua. Pak, iya tu, Pak, termasuk tu Puang Allah Ta'ala na cecce ladde tu, Pak, dua. Kenapa, Pak? Khususnya bapak-bapak ini. Na cecce tu Puang Allah Ta'ala, pada dosa yang paling besar adalah menduakan Allah. Apalagi tu ibu-ibu, na cecce, Pak, dua. Betul, Bu? Nasi ibu-ibu e, namo de'ga molakka dui, apa tidak tumpak dua kali. Betul? Maka itu. Maka cinta kita sama halnya, Bapak Ibu hadirin, apa yang kita lakukan di dalam kehidupan sehari-hari. Betul? Selanjutnya, teman-teman malebbiki, saudara-saudara malebbiki yang hadir. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam dikisahkan di dalam sejarah, aga naseng rampe-rampe malebbi'na Nabitta yang dituangkan dalam Maulidul Barasanji karangan Ja'far Al-Barasanji, sifa'na Nabitta engkai koropa eppa sifa'na Nabitta yang sangat luar biasa, iyanengnge matu diala rewe lisu. Aga naseng koro Ja'far dalam karangannya? Allahumma qadrahul karim bi harfi syamimil salati wa taslim. Eh, Puang, bau-bau ri lalo yakkuburuka rampe-rampe malebbina toriamaseta, nasaba bau-bauang mompoe pole ri pammaseta, nennia pappassalamatta Puang. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Eh, Puang, assalamaki enrengnge appabarakkaki masse ri pangulukka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu, yashiqqu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu syatahu fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Engkaniro Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri, nennia maraja pakatuna ale, alena matujai-jai lapi kajena, alena matetteppangngi pakeanna, alena matepparai susunna bembe'na, enrengnge alena matettettengi sebolana. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahu wa ya'udu mardahu wa yusyayyi'u janaizahum wa la yahqiru faqiran adhaqahu faqru aisya. Napoji mato Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau pakkere nennia situdangeng matoi mennanro, nacellengi matoi to malasana, napatabbawa matoi to matena, na de are nengka natunai-tunai Nabitta tau peddi to kasi-asie, tau napanrasa-rasae amalareng. Allahumma salli wa sallim alaihi. Ibu, ibu, to matanre siri Nabitta. Jadi ibu-ibu tabe, inilah yang terjadi hari ini, Pak. Budaya malu, samannai lo tedde taccidde-cidde siri, Bapak Ibu. Budaya malu ini, Pak. Ya riolo tikungka masalahna masiri mappuang. Tapi coba lihat hari ini, Pak, ya nengka masalah, tette engka di Facebook e. Pak, lo mana dia pissengai makkeda engka masalah. Tidak perlu. Tidak perlu curhat kepada orang lain. Boleh jadi hari ini berteman, tapi boleh jadi besok menjadi lawan. Maka hati-hati, Bu. Terutama Ibu, dena matuga massahaba ji mupallai-lai. Pak, mega tu massahaba, Pak, tertentu, Pak. Iya, natannya besti na dolo mewe ada. Betul? Aja mesti mak besti-besti. Bapak-bapak juga, itulah pentingnya kita di sini, Pak, pada-pada menemuki. Yang membedakan ini saja, Bapak Ibu hadirin, persoalan kostum. Tapi di mata Allah sama, yang membedakan hanya satu. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia, mulia di hadapan Allah, narekko engka teppe ri watakkaleta. Maka itu pentingnya. Maka ingin sukses, ingin bahagia, maka kita senang berbagi. Degaga to makacoa, Pak, namapeddi. Ya rata-rata to malaboe, Pak, pasti kaya dalam perasaan maupun di dalam kehidupannya. Degaga nengka makkeda, "Wei, mapeddi anu, Pak, mapuji ladde massidekka." Coba. Berbagi, nasa dende dende itu. Lopi mabbagi, engka tu wettutta, Pak, mabbere. Berbagi. Kenapa? Karena di balik apa yang kita miliki, ada haknya orang lain. Sukkuruki ko tolo mabbere nengko melo male. Ya, apa ko tolo mabbere dega lo male, loni male. Betul apa tidak? Iya. Makanya terima kasih ki, ya lona terimai. Tapi iya ko to mabbere, alammu kasi magello-gello. Mega tu mabbere, Pak, lopi mennaja nappa ki naponci. Patekanga ya anu, Pak, mennaja amu. Iya ko mucecce majai, cecce to. Ko mucecce, Pak, iya ko de mulle minnajai, aja na idi muparinnaja. Betul apa tidak? Mega tu tu mana salah gati anu, Pak, tu kasokko lemo-lemo sengi, matedde alangi. Iya ko maja, maja tu. Magi na macawe, Bu? Simakoi. Eja. Alangi magello-gello. Iya. Nah, itu idi, Bapak Ibu hadirin, bahagia rasanya ketika engkau berbagi namo cedde. Iya. Agi-aginna dianre. Maka saya ingat dulu, Pak. Ya riolo ko massikola ki wattutta sikola SD, sikola madrasah, ero, MI, wangara riolo, Pak, iya ko yalekki duitang 500 rupiah. Nato melli Indomie Sakura, biasa tacceddiki kelas manre. Betul apa tidak? Yale mana si buatta? Pajello-jello lepa. Kata ibu itu, Pak bumbunna mo. Betul apa tidak? Dirasakan nikmatnya Indomie satu bungkus, satu kelas. Yang kedua, biasa ki melli es lilin. Ceddi es lima ki manre, jokkora si buatta. Betul, betul apa tidak, Bu? Pasti merasakan mana ero es lapis, jokkora si buatta. Hal itu ya. Dia itu jamba-jamba, na pole ko timunna si buatta. Kenapa? Karena kita sudah ditanamkan dari orang tua, "Nak, agi-agi muanre, alangi siboammu." Itu, Pak, pesan orang tua. Iya ko cedde, tacceddemu. Tapi coba lihat anak sekarang, Pak. Magi na mega anak masengke, idi matoppa siko. Mupagguru-guru ti mappalu. Jangan membiasakan anak selalu minta. Pak, mega tu, Pak, aro muremu di Juppandang lo millau. Aro sapu semu, sapu semu. Aro muremu, aro Pak Haji, mega ni Pak Haji, lo koko. Aja mesti millau. Itabbulukku tu nana, Pak, ko ti mappalei. Magi, atabbulu anyamengenni matu, dena lo makkareso. Maka tabe ibu-ibu yang punya anak, jangan biasakan anak kedo to sugi. Taddampeng ka, tanai muto matoatta idi oli, pura maneng merasakan peddi. Pura maneng mapeddi, de gaga ale de. Tega mulle sukses ladde, Pak, Ibu, de. Iya ko mana diharapkan, de sisale lunra dibandingkan ko to pura mapeddi. Iya ko puraki mapeddi, insya Allah mabbarakka itu, Pak, dalle. Sisale ko manana to matoa diala. Pak, engka tu to sugi, Pak, manana emma'na. Tappa nabalu lo maluang, tappa sugi ni. Iya. Tapi kalau merintis dari bawah akan menikmati, Pak, hasil yang kita lakukan. Pasti makacua. Pak, magi to makacua, ipeneddingi wettu tadi gaga. Makana makkeda anre gurutta, aja mupagguru kedo to sugi anakmu. Magai, jakkiammani matu pole wettu-wettunna, loni matu, Pak, manyameng na dena gaga. Jadi ibu-ibu namo mega duita, iya nengkongkana, jadi mesti mala duita, Bu. Namo maga musayanna, biasa lokka sikolena SD, 100.000 jana, Bu. Naseng maneng sas, mesti nyawaku mitai, taroni mappeddi-peddi. Coba. Kenapa? Nasaba bajae sangadie, iya ko runtu anu masussa, wedding jaji dioloki mate tomatoanna, na dena gaga lisseng millau, hidup dengan sengsara, dena mapeddi ladde, Pak, terbiasa mapeddi. Tapi mega tu anak masessa makkuke, Pak. Tabbulu kira to sogi, namate indo ambo'na, eggini maddongo-dongo, Bapak Ibu hadirin. Lekkoni minnau, Pak, lo tuttu sogi. Nassabu-sabu, botoni dan sebagainya. Maka jangan dididik anak seperti itu, Pak. Iya riolo makkukue, Pak, ya. Iya riolo, yasengnge termasuk sabu-sabu dan sebagainya. Okko miki ko televisi simita. Iya makkuko, Pak, engkani di sekitaran kita. Coba. Maka iyaro perlu dipikiri, ya. Maka jaga generasitta. Pak Jung, Pak Guru kedo to sugi, Pak Guru kedo peddi. Taroni patari-tari memang. Di riolo massikola, Pak, pesantren, aga naseng tomatoae. Tabe, Puang. Engka tu anakku massikola, tacallangaka, tagumpangaka, nyawana babu sesa. Iya ko adecengenna. Ko metto kita serompuno. Baji? Wahai, nyawana mau sese, yang penting decengenna. Jadi iyaro tomatoatta riolo, passikola matoki nasuro puno. Coba. Jadi kita sebagai orang tua itu perlu dipahami. Pak, mega makkokko anak-anak menjadi-jadi, apalagi di kota, Pak, magi, natama-tamaki tomatoa. Iya nengka masalahna, Pak, indo ambe lecce diolo. Ini jangan, Bapak Ibu. Mendidik anak wedding sayang, tetapi jangan salah caranya mendidik anak. Yang kedua, maraja appakatuna ale. Suami istri, Bapak Ibu, hargai lakkaitta. Bu, hargai. Kenapa bapak-bapak suka di warkop? Magello pelayanannya. Betul apa tidak, Pak? Betul. Masuki, Pak Ji. Ro, napikir lo tama. Duduki, Pak Ji. Tabe, Pak Ji, mau ki minum apa? Kopi susu, susu tipis, susu tebal. Wah. Aro, lo menipi, lo mumpu engka maneng. Tapi coba kita di rumah, Pak. Kopi, mabu. Degaga, musellei. Ya golla, melli. Dulle manyameng. Betul apa tidak? Apalagi di warkop, Bapak, ya, namu tu cuma celleng. Namu di kamu pergi kantor, dui, Pak, mega, Bos. Anugerah, betul? Gratis. Insya Allah matu baca sangadi, Pak, malewa to lalo ke matu ko. Insya Allah. Ya, saya insya Allah mudah-mudahan waktu itu kata matu ya komunitas. Supaya aku pun macam malepa ni hobi. Ini gratis. Masa lo malu di Pak Ustaz nang kamu pun gawata dulu. Wah. Betul? Itu mantap, Pak. Makanya kita harus saling menghargai, Bu. Kenapa biasa terkadang, mohon maaf, banyak istri ketika sama tamu dilayani dengan baik, ketika sama tamu dihormati dengan baik. Tapi coba kenapa ketika sama suami, Pak, tidak? Tamaki Puang, tudaki Puang, matungke Puang, halo tinu Puang. Weh, matungke Puang, kopi Puang, susu Puang, tudaki Puang. Aro, paburaki nanre Puang aja to lisu. Tapi coba kita bayangkan. Maka jangan menuntut suami baik kayak Rasulullah ketika ibu tidak mampu kayak Siti Khadijah. Betul, Pak? Wangakko, Pak. Enakki. Makanya, Pak, kerja sama. Tapi bapak-bapak hargai itu ibu-ibu. Kenapa ibu-ibu terkadang sinis dan tidak bagus pelayanannya? Mohon maaf, mega bapak-bapak magello mabbere di tolengnge dibandingkan istrinya. Betul, Pak? Betul? Ada. Iya, ko tolong ibu, ika coba. Akan di. Lah, iko janda-janda pirang. Ai. Betul, Bu? Cocok nih. Iya, jadi iya kalau ko mapato, ina tolengnge ala baineta. Iya nengka duimu aja mola tolengnge, iya nengka gaga mola mage, nako pole lasamu, degaga turuiki sangadinna bineta. Lokkono makkadukku bulala tauwe, lo narijampaiki, dega lalo. Betul? Ayo boleh. Nah, ayo, Bu. Oke? Nah, mantap. Itu maka kerja sama yang baik. Aro. Karena inilah pentingnya, Bapak Ibu hadirin. Madomeko. Makanya, Bapak Ibu hadirin saudara, maka kerja sama kita dengan baik. Itulah pentingnya, Pak. Dan intinya tabe, Bu, iya ko daccakki dosala lakketta ceddi barasia. Jangan kasih uang terlalu banyak kepada suami. Itu kuncinya, Bu. Tabe, Puang, iya tu makkunrai sisa, terutama pelakor, nacecce urane ko riadui. Tapi namo lato-lato, namo maungeng ko mumpa dompena, Pak, mallalu di mulu. Betul apa tidak? Tapi mo magengkemu ko diga dompe ise'na, taddampengaka diga tawata. Betul apa tidak? Maka cara membahagiakan suami menjaga, selain diatur, serahkan kepada Allah. Jadi ko masulake tapa illo doangenni. Pak, de mulle kontroli. Pak, mega to tu makkokkoe, Pak, terkadang muncul masalah, Pak, majara kutanaki. Aro, betul, Bu? Pak, nacotonga wartawangnge. Ya boleh, misal, ini saya tadi, wah, wah, tebbe pakkutana. Politik, ini silawa, awa tungka, ayo. Awe, taccedi-cedi. Makanya ibu-ibu, de dulle kontrol karena tidak mampu video call setiap hari, maka serahkan kepada Allah, eh Puang, engka tu kasi ambo anakku massu. Ko meni ka didi monro, weh, alai. Tega lakkainna ibu ero, engka lakkainna? Pantasa pada lakkainna. Awe. Wah, pantasa na berani pada apa lemenna. Masya Allah, de' na gaga, Pak. De' na gaga sapa-sapa ya kamu nengka nasi cocok. Iya, ko deceng, Pak, de' gaga masalah. Laginna ja, Pak, dipadecengi, apalagi ko deceng. Makanya, Pak, itu perlu. Ya. Selanjutnya, teman-teman lebih, saudara-saudara malebbi yang hadir. Melalui peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita saling menghargai persoalan bahasa saja. Maka Rasulullah ketika manggil istrinya, "Ya Humairah." Pak, itu makkunrai, Pak, dipuji sanju-sanju. Namu makkeda balle-balle, yang penting napuji metto diganti. Betul, Bu? Magi, Bu? Dipuji? Puji. Jadi, karena itu bahayanya. Karena perempuan akan lemah dengan pendengarannya, tapi laki-laki akan lemah dengan pandangannya. Maka itu dua, Pak, harus dijaga. Makanya itu makkunrai, Pak, kok kata-kata romantis, Masya Allah. Berbunga-bunga. Tetapi bapak-bapak ketika melihat sesuatu, Pak, itu bahaya. Makanya, agi-agi napuji lakkaitta, iya dia lagi. Magi napuji lo corona, wah, cantik, Pak. Magello wajunna. Seksi. Alli tokko waju seksi. Su magello pappeneddinna. Betul, Bu? Nasemanu stasna ele, napuji massuri tattale, napuji mita na semma, alli tokko waju semma. Aro. Pada sena ele, minum ko dua tole, lolo kiri tattane. Anak semma tu mita laba. Aro jalurna ro. Alli ko waju semma, napa mabbaju semma to? Mapparangka yolona, mateng manyameng pappeneddinna. Betul? Magani. Maka apa yang dia inginkan, itu yang dikasih. Tapi pekko carana lo tengnga monro bolae, Pak? Naku iya tu dastermu makape kali, Pak, kali pake. Coba, maka berhias berdandan, dena cangi agamata selama untuk keluarga. Itu ada bahasa mengatakan, ketika keluar rumah kearab-araban, ketika masuk dalam kamar kebarat-baratan. Itu mantap. Coba, karena idi lakkai, Pak, itu luar biasa. Maka ini, makanya teman-teman lebih tak bayangkan ini, Pak. Semua kebahagiaan kita diberikan kepada ibu. Semua. Makanya teman-teman lebih tak, itulah harus saling ada pengertian. Selanjutnya teman-teman lebih tak, sudah bikin ki hadir. Iyaro Nabitta, alena ji lapi kajena, sandala'na, wajunna ko mateppai ko kapei, napaluppu bolana, bettuangenna ada. Rasulullah majjama pallaonruma mato. Jadi bapak-bapak tabe puang, de tu namatuna bapak-bapak e ko masseringi ko bolae. Betul, Bu? De tu namatuna bapak-bapak ko mannasuki. De tu namatuna bapak-bapak ko massessai karena Rasulullah sendiri mengerjakannya. Itu kerja sama. Pak, engka tu matu loko kerja sama na de nullei. Rapi wani nasa, he, kerja sama nasa. Iko tona. Makanya kerja sama yang baik. Coba sedang Pak Haji makkeda, lopi kerja sama. Coba. Selanjutnya teman-teman lebih magi mau lobe. Iya, makanya fungsikan sebelum lobe. Iya, Pak, ko lobe ni ya. Lobe toni ye, lobe toni dia wa innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Loko mai. Iya, makanya sebelum lobe kasi inna jai, dia mutaro lobe. Di HP lagi lo lobe dicas. Tuh. Termasuk iman harus dicas. Di mana tempat cas iman? Termasuk majelis taklim, termasuk majelis ini maulid, Pak. Di mana cas iman? Di masjid. Dena magalo ko maddome ko warkoi, tapi ko pa masigi pappisoi. Pada ko puang, alhamdulillah. Iyaro, oh, ganti Bapak ketua panitia. Pak, engka tu, Pak, engka tu biasa terjadi, napaddiolo jama-jama sa, ternyata Puang Allah Taala mangobbi dei. Maka tidak silakan, Pak, dia mana camat dulu, Pak. Justru lancar otak, Pak, magi. Terkadang kita banyak senyum ketika di sini. Jadi itu, Pak, ku silok di warkop, Pak, dia itu lo kena stroke, Pak, si cawa. Itu nakena stroke, Pak, si malamungi. Betul apa tidak? Makanya, Pak, iko loki namulangi seddi stroke, sitilo ko warkop. Betul, Pak? Pak, si macawa ki nasu dan Pak Haji si delle tau. Aro, tetapi ejekannya hanya sekedar di warkop, setelahnya, Pak, degaga persoalan. Pak, ya urasakan di kampung itu, Pak, siang malam itu, koto labo dolo boleh itu di Welado itu, siang malam dia kena paja tau ini mulai. Maddo meto. Karena di situ keseruannya. Namo limang essoni labo de nengka dipajeppui, maka dipura pute ya. Artinya kosong dalam. Aro? Karena itu ilmunya, supaya ada ketertarikan, kebahagiaan, keseruan tersendiri. Nasaba tega toni kasi, nala deceng lokka maddonge daripada kokko manu lokka mappabitte, te malebira. Betul apa tidak, Bu? Aro, ala deceng. Yang penting, Pak, yang terbaik. Jangan ada judi di dalamnya. Iyaro bawa dapat pesan. Pak, dia lima judi, Pak. Maka polsek, mau ketika. Langsung tangkap di tempat. Ya, Bang. Iya. Makanya Bapak Ibu hadirin, de namarigaga, Pak, yang penting syariah. Itulah pentingnya kita berkumpul. Maka sebagai kesimpulan Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menjalani hidup dengan cinta dan iman, tentunya Pak, iman perlu dicas. Ya. Cas-cas iman kita. Orang sehat, cas iman melihat orang sakit. Jadi, Nabitta napoji celle to malasa, makanya ibu-ibu, ketika ada orang sakit, jenguk. Makanya cellengi. Teman-teman warkop nengka to malasa, tacellengi akan membangkitkan semangat hidup. Itu. Karena orang akan mensyukuri nikmat sehatnya ketika melihat orang sakit. Yang kedua, ketika orang mensyukuri nikmat hidup ketika melihat orang mati, maka Rasulullah napatabbawa to matenya, maka sering datang ketika ada saudara kita yang meninggal. Maka bukan hanya dengan kebahagiaan, tapi dengan kesedihan juga kita bersama. Engka tu naseng to matorioloe, sipanrasa-rasaki kita bersama dan kita bahagia juga kita bersama. Aja na banyak menna melo sibawa, tapi susahnya kita tidak ada. Maka itu perlunya. Terakhir sekali yang perlu kami sampaikan, tagline yang di belakang, Pak, pilihan boleh beda, tetapi tetap ada utuh di antara kita. Maka politik pemilihan biarlah berjalan dengan sendirinya, tapi lei pada dicinai nattokeng ati, jangan karena ada apa-apanya. Disseng mato tu, Pak, macca manenni makkokkoe te, Pak. Dena nawedding pada makkeda iye, iye, iye. Dissenni engka manenni ko HP. Disseng, maka tidak perlu kita menyampaikan hal yang paling penting, jangan mengungkit kesalahan-kesalahan calon. Iya, Pak. Majadi ta, ko sijajaki. Pak, semua calon magello maneng. Dega maja. Intinya, aja musijaja gara-gara hal itu. Intinya, tegi-tegi matu mallebba teddunna ko manekki tu maccinau. Pak, ko de melo maccinau dewana teddu mallebbai selai kampung. Artinya apa? Siapapun nanti yang akan diberikan amanah oleh Allah jadi pemimpin, iya maneng tu matu ponggawata. Terima atau tidaknya, pasti kita harus terima, nasaba kita berada di tempat di mana dia memimpin. Mudah-mudahan, insya Allah, kami doakan komunitas Warkop Popaya, insya Allah, mudah-mudahan mengedepankan akhlak yang baik dan mampu bisa menjadi cerminan akkacuereng di warkop-warkop yang lain, bukan warkop tempat berkumpul saja, terkadang bahkan ada judi di dalamnya, tetapi jadikan warkop silaturahmi yang baik, yang syariah sesuai dengan anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkuniro kapang, taddampengakka maraja Puang riko engka ada ukka tim, na de' nasipato akkatta ninnawa madecetta, datang dari pribadi taddampengeng maraja lo riolo alebbiretta maneng. Rekko pale engka ada sitinaja sikua akkatta ninnawa madecetta, digalengngi pole kuri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akhir kata, billahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi baik, ya, karena diminta lagi doa, Pak. Ya, sebenarnya, Pak, ini ada gurutta, tapi karena permintaan, ya, mari kita bersama-sama bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Engkaulah yang Maha Pengampun atas segala dosa dan kesalahan kami, ya Allah. Maka ampunkan segala dosa dan kesalahan kami. kecil, besar, sengaja maupun tidak disengaja, ya Allah. Para dosa para orang tua kami, para pemimpin-pemimpin kami, para pendahulu kami, ya Allah, ya Rahman. Ya Allah, ya Muqallibal Qulub. Engkaulah yang membolak-balikkan hati hamba-Mu, ya Allah. Maka teguhkan hati dan pendirian kami agar senantiasa istiqomah di dalam jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Ya Allah, yang mengetahui mana yang hak, mana yang batil, mana yang Engkau ridhoi, mana yang Engkau murkai, maka bimbinglah kami, ya Allah, agar senantiasa selalu berada di jalan yang Engkau ridhoi, bukan di jalan yang Engkau murkai, ya Allah. Ya Allah, hari ini kami berkumpul, hari ini kami berkumpul di tempat ini, ya Allah, senantiasa memperingati Maulid Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul-Mu, ya Allah. Walaupun kami tidak sempat berjumpa di dunia ini, ya Allah, maka cinta dan kasih sayang kami kepada Rasulullah melebihi cinta dari segala apapun yang kami miliki, ya Allah. Maka walaupun kami tidak jumpa di dunia, maka kami memohon kepada-Mu, ya Allah, maka jumpakanlah kami nanti di yaumil qiyamah dan akan memberikan syafaat bersama dengan nanti di jannah-Mu, ya Allah, ya Rahman. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. Ya Allah, ampunkan dosa kami, dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangi, ya Allah, sebagaimana kasih sayang orang tua terhadap kami. Tidak mungkin kami bisa berdiri tegak sampai hari ini. Tidak mungkin kami bisa merasakan nikmatnya dunia. Tidak mungkin kita bisa merasakan fasilitas mewah sampai hari ini tanpa ada orang tua, bimbingan dan doa orang tua kami, ya Allah. Maka ketika orang tua sudah kembali, maka kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Maka selamatkan orang tua kami bersama orang-orang yang Engkau cintai, ya Allah, ya Rahman. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله، آمين يا رب العالمين. بالله التوفيق والسعادة، اللهم وفقنا إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.